Telefonate alla radio Jolly, telefonate alla radio Jolly, sta ancora stu scurnacchiato cu 'a linea bloccata. Che ci cade la linea, telefonate, fate presto. Pronta soccorso telefonica. Oi canno io, oi canno io, ma canna se ne è caduta. Pronto? Come? Sì, e poi? Aggio capito. Ah. Tiene quatto sore, tiene. Ah. Quatto sore tiene. E io songo uno solo, come faccio? Come faccio? Io uno solo con quatto sore, come faccio? Allora siete nu poco, io ti dico una cosa sola, stavolta nun me metto 'o pigiama, vaco a carne annura, fuori! Esce fuori, disonesto e zuzzuso. Radio Jolly, Radio Jolly, sentite la Radio Jolly. Putite chiacchieriare 'a stasera fino a dimane, ma site sempe 'a munnezza d' 'e cristiane. E putite chiacchieriare 'a stasera fino a dimane matina, site sempe delle grandi latrine.